Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan kawasan Jalan Cemara Banjarmasin Utara nang sebelumnya sempat diberlakukan menjadi jalan searah lantaran imbas dari pembangunan Jembatan Masin. Wayah ini kembali dijadikan jalan dua arah, namun sesuai dengan hasil rapat, maka pemberlakuan jalan dua arah masih dalam tahap uji coba selawas 3 bulan. Kawasan Jalan Cemara Banjarmasin Utara nang sebelumnya sempat diberlakukan menjadi jalan searah lantaran imbas dari pembangunan Jembatan Kayu Tangi atau terkenal dengan sebutan Jembatan Basit, wahini kembali dijadikan jalan dua arah. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Selamet Bagja wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 9 Januari 2025 memadahakan, sesuai dengan hasil rapat maka pemberlakuan jalan dua arah masih dalam tahap uji coba selawas 3 bulan. Selamet Bagja menyatakan, menurut hasil kajian, pemberlakuan arus lalu lintas searah di kawasan Jalan Cemara berjalan bagus. Namun lantaran adanya keinginan warga nang meminta untuk dikembalikan menjadi dua arah, maka direspon oleh dinasnya. Melalui uji coba ini, nantinya warga akan bisa menilai serta mempertimbangkan pemberlakuan arus lalu lintas di kawasan Jalan Cemara tersebut. Dari keputusan rapat forum, kita uji cobakan 3 bulan, mulai di tanggal 6 atau minggu kedua bulan Januari, yang kalau menurut kajian sebenarnya untuk satu arah kinerja jalan itu sebenarnya lebih bagus. Tapi karena masyarakat meminta dua arah, kita uji cobakan. Ya, mudah-mudahan dengan uji coba ini masyarakat bisa menilai, terutama masyarakat sekitar, apakah lebih baik antara satu arah dengan dua arah. Sekiranya tidak lebih baik, ya kita akan kembalikan ke satu arah. Selamet Bagja menyatakan pemberlakuan arus lalu lintas menjadi dua arah tersebut akan terus dilakukan kajian supaya kada menimbulkan kemacetan di kemudian hari.